ta bezig den diálogo riba e parti di ehekushon pa per 1 febrüari pa baha e oranan ekivalente na e 12,6%. Nos por bisa komo sindikato ku ta representá enseñansa, nos ke hasi esaki na un manera mas responsabel ku por. Pasobra nos sa ku lo bo no por, komo ta bisa semper, tene tur hende kontentu i nos por bisa nos ta bezig ainda den e parti di diálogo. Awe, mañan i otro mañan nos tin diferente nivel di enseñansa. Awe nos tin kleuteronderwijs, mañan nos tin primair onderwijs i djabièrnè nos tin voortgezet onderwijs pa nos splika nan kon nos a yega na e parti aki di redukshon di ora, pasobra si bo wak e ta redukshon tantu ora pa dia, ta bira tantu ora pa siman, ta bira tantu ora pa luna i ora bo ta kalkul'é tambe pa tantu ora pa aña ku bo por bisa un persona laborando den vèlt di enseñansa ta bezig ta traha 100% i e 12,6% ta e oranan ku e ta traha ku e no ta wòrdu pagá. Einan nos ta bai sinta wak kon nos por traha kuné i nos por bisa enseñansa, manera mi ta bisa bo tin diferente nivel, dus bo tin ku tene kuenta ku diferente faktor. Nos tin e parti tambe di lei, kiko por, kiko no por, dus den tur e margen ei SIMAR konhuntamente ku SEPA a purba di bin ku algu ku ta mas responsabel ku por i nos por bisa nos mester tambe papia ku diferente stakeholders, nos a papia ku Inspectie van Onderwijs, Directie Onderwijs, nos a papia djaluna ku a pasa ku direktivanan di skol pasobra nan tambe ta forma parti di esaki. Nos a entregá e rapòrt tambe na e direktivanan di skol. Mañan mainta nos ta bai papia atrobe ku e direktivanan di skol pasobra nos kier trese informashon eifó pa e por ta algu ku nos tur por karga. Nos kier bisa si ku e meta prinsipal ta keda ku e rekorte di 12,6 mester wòrdu eliminá. Pero nos tambe ta bisa na un banda ku no ta hustu ku tanten ku e no por wòrdu eliminá, bo tin ku sigui traha 100% i kobra 87,4. I nos por bisa pa ya mas ku 20 luna kaba e klase trahadó den vèlt di enseñansa a traha 100% i mas i a kobra 87,4. Dus nos ta urgi atrobe i invitá tur hende ku ta forma parti di vèlt di enseñansa pa bini na e reunionnan informativo aki pa asina bo tambe por duna bo parti, puntra pregunta, trese bo preokupashon padilanti i kòrda tambe nos ta purba di trese algu ku ta aplikabel pa ful e vèlt di enseñansa pasobra esei tambe nos ta wak na mesa ku gobièrnu ku nan ta bisa si enseñansa tin esaki, sektor públiko ban bisa duana, polis ta hasi e otro, pero nos no ta mesun kos i ora nos mester a purba den e vèlt di enseñansa buska algu ku eigenlijk lo perhudiká e alumnonan ménos ku ta posibel e no lo nos no por kita ful komo ta bisa e parti ku e alumno ta wòrdu perhudiká, pero nos por bisa tambe na otro banda si nos no hasi nada lo bo tin ku sigui traha e 100% i kobra 87,4 i nos por bisa for di inisio e vèlt tabata solidario. E úniko momento ku nos a sali bisa ku e manera kon e 12,6 a wòrdu imponí, esei ta e manera ku nos a kuestioná i ora nos por bisa nos no por husga e vèlt pasobra tabata solidario, pero si nos tuma nota, fase a kaba, loonsubsidie a kaba, ayudo humanitario a kaba i nos por bisa tambe ku awor aki e finansias aña pasá desèmber nos no a risibí finansias, dus a bira momento ku nos tin ku ora bisa kiko bin bèk awor tambe na e klase trahadó pa e tambe haña algu bèk mirando ku sektor privá tambe a bai bèk na nan kontrakto laboral promé ku e pandemia.